siit vähemalt viiki, et kindlustada neljas koht viigi korral, siis oleks infonet piisalt seisavad paigal, et sellest liikumist ei ole, nüüd on infonet tuleb 3-2-ga. Kas leiavad ja olemas. Suurepärane värav FC Infoneti jaoks on Nikolai Mašitšev, see mees, kes viib Infoneti väga ilusa väravaga juhtima. Volodin paremalt ääret leiab sealt Avilovi ja Avilovi väga mõõdetud sööd sealt. Pall jääb ikkagi Infonetile. Uuesti jääb Nuko palliga ja ei eksi seekord ning... Infonet lööb oma teise värava ning läheb seda kohtumist 2-0 juhtima. Ja natukene nagu liiga kergelt, et ei astunud siin ükski mängija, vaatame, kas siin oli... Turniiri 17 punkti ja neljanda kohaga Tartu Tammeka 13 punktiga viies, Nõmme Kalju kuues ja kuidas siis näevad välja kohad esimene...